un po' che ci hanno fatto la domanda. Ma võistlusega saab.
siin oli see põnev tegevus, mis nendele väga, väga, väga meeldib avastada ja iseseisvalt järjestusteni jõuda, lastele väga meeldib. Rõmmid on ilusad kõtsed ja võrreldes mõõtnud, aga kirjutasin ka endale ja jätsin meelde rohkem neil katseid mõõtsukas ja kõige ka sekkid endale, mis on seda rõmmi võetud. Kui hakata mõtlema selle peale, kuidas need värvused kujunevad ja mis moodi tekivad no, need nägemisaistingud, siis must on põhimõtteliselt värvuse puudumine. Valgust ei ole, värvust ei ole, midagi ei peegeldu, aga valge on just nende segunemine, kui kõik nagu tagasi peegelduvad korraga ja no, nagu siin tuli välja. Ja. Thank you.
värvid, et võtab küll, et no, mis on siis nagu aasta aega arutada, aga tegelikult on küll ja väga, väga palju, et väga huvitav. Aitäh teile! Minu mõel meeldis kõige rohkem see esimene katse, see paperiga katse, et see on nagu see on nii geniaalne, et nagu keeraks aega tagasi, täiesti lihtne nii võtta ja segada kokku, aga kuidas seda takulpidi teed, et see on just nagu mulle väga see meeldis, see ei ole ja üldse väga põnev kooli. Aitäh! No mina olen üldse kõige eelkõne, et täiesti nõunis, aga lihtsalt sain selle klikki siit, minna selle avastusega edasi, siis vabalt tagasid saamastama, siis see sai ühendatud. Just nii see peab meil lõpuks toimima. Algul on natuke raske ja aitäh. Kahe sõnas on kolm sõna. See teeb plaat, kõige kaare lause ja värvida minu. Viimasel on päris raske midagi uut välja tuua, aga mul on väiksed lapsed, siis mul õusab meeldis esimene katse selle paber riba. Et tahet panna see üks täpteha sinna ära. Ja tegelikult lühikele teemada on neli õppetegevust. Emade päev on ees ja neli õppetegevust. Nii 5-6 kui 6-7 aastaste rõnna seadakuse korral ja saab veel see aasta ära teha. Peomaterjalis saab idee baasi. Nii et, ja kui värvuste materjali ei ole küll eriti kätte saada, siis kogemuste lehekülgi jääme rääkida. On hästi põhjalikult meie koolitajate poolt tegev kõik, nii et kui ei ole omal esialgu mõtteid, siis seal on praktiliselt konspekti kujulikult seostena kõik eesmärkide ja vähemalt.